Аидырҭәалара ахархәара ду амоуп аргыларақәа раан, уи иабзоураны еиуеиԥшым аконструкциақәа злашьақәгылоу аметалл иалху ахәҭаҷқәа еиԥыршьуеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳтәылаҿы зквалификациа ҳараку аидырҭәалаҩцәа разымхара ыҟоуп, убри инамаданы, аидырҭәалара аус аҵаразы аҭагылазаашьақәа ахьаԥҵоу ацентрқәа раартра цхыраагӡахоит аспециалистцәа разыҟаҵареи урҭ рквалификациа аизырҳареи рзы ҳәа азгәарҭоит ацентр «Сварка Абхазии» ахаҭарнакцәа. Кадров в Абхазии после войны мало, нету. Ну, скажем, сварщиков вообще нету, аттестованных тоже нету. Вот у нас будут первые аттестованные сварщики, которых можно назвать сварщиками. Над этим надо работать, надо систему контроля сварки внедрить в Абхазии и каждое сварное соединение проверять, чтобы было надёжным. И думаю, что вот такие школы надо создать в разных направлениях, чтобы Абхазия была обеспечена своими собственными специалистами. Ари ацентр аҿы напылатәи ахыцтәи аидырҭәалара ахырхарҭа ала аҵара иахысыз раԥхьатәи агәыԥ аилазаараҿы иҟан ԥшьҩык. Урҭ аидырҭәалара аус ддырҵон Урыстәылатәи аспециалистцәа. На практической работе сварщиков мы присылали сюда инструкторов. Сюда приезжали три инструктора, так называемые носители профессий, самых лучших инструкторов с Петербурга, которые резко изменили технику сварки, профессиональность сварщиков. Апрофессионалтә ҵара иахысыз аидырҭәалаҩцәа ирыҭан аԥсышәалеи урысшәалеи аршаҳаҭгақәа. Дара иазгәарҭоит араҟа ирҵаз шырацәоу. Я пришёл сюда, ну, в принципе, так чуть-чуть умел, так, в основном, считай, не умел ничего. Здесь вот большие навыки получил сварщика. Очень приятно было с ними поработать здесь и научиться. Аусмҩаԥгатә иалахәыз иазгәарҭеит ҳтәылаҿы аидырҭәалаҩ изанааҭ змоу аспециалистцәа рхыԥхьаӡара шмаҷу, убри аҟнытә аҭыԥантәи акадрқәа разыҟаҵара шхымԥадатәиу. Аԥсны даара иагуп, иҟаӡам. Асантехникцәа ыҟаӡам, асварщикцәа ҳамаӡам, иазыҟаҵаны иҟоу, зхала изҵақәаз егьи изыҟоуп, аха урҭгьы рышықәс рацәоуп, имаҷуп даараӡа дара. Абри Аԥсны аргылара ҟалоит, ара Аԥсны аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, абарҭ аспециалистцәа ҳамаӡамызт, абри Небаӡе Александр Александр-иԥа абри еиҿикааит. Абри еиҿикааз хәы амаӡам Ҳаԥсны азыҳәаны. Избан акәзар, абарҭ рызынтәыкгьы апроизводство ахь минуҭкала аусура рԥшаауеит. Ацентр аҿы аҵара зҵоз раԥхьатәи агәыԥ рдыррақәа еиздырҳауан хәыда-ԥсада. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.